Bonjour et bienvenue dans cette petite vidéo. Je suis Stéphanie Mérillac, coprésidente du HCBN. Aujourd'hui, si on a décidé de prendre la parole, c'est tout simplement parce que vous avez entendu beaucoup de choses. On est dans une crise, dans une situation vraiment exceptionnelle. On va essayer de répondre aux questions que vous vous posez. Ich bin Patrick Stalder, ebenfalls Verwaltungsrat vom EHC Biel, Fan vom EHC Biel. Und mit der Stephanie Meria zusammen haben wir das Co-Präsidium in unserem Club. Wir befinden uns in einer außerordentlichen Krise. Und zwar ist es eine Krise, die geprägt ist von Unsicherheit, von Planungsunsicherheit. Unsere erste Mannschaft ist jetzt bereits zum zweiten Mal aus dem Spielbetrieb. Und wir hängen davon ab, wie die Pandemie sich wird entwickeln, aber auch davon ab, wie die politischen Entscheidungen getroffen werden. Effectivement, en 10 ans, on n'a jamais vécu quelque chose de pareil. On n'a jamais été dans une situation où on n'avait aucune perspective. Alors c'est compliqué, mais vous pouvez en être sûr, Patrick, moi, l'ensemble du conseil d'administration, on va tout mettre en œuvre pour que ce club puisse continuer à exister. Tout mettre en œuvre pour que l'année prochaine, on rejoue dans cette belle patinoire. En ce moment, je sais que vous entendez beaucoup de choses. Beaucoup de clubs planifient des actions de solidarité. Au HCBN, ça arrive. Je sais que votre envie, votre engouement pour soutenir le club, il est immense. Les Seychelles ainsi que la Tribune Sud sont en train de préparer quelque chose. Ça vient. Et pour vous, je sais que vous avez envie d'en participer aussi. Et ça nous fait extrêmement plaisir. Wenn wir ein Geisterspiel austragen bis Ende Saison, werden wir ein Defizit einfahren von über 7 Millionen Schweizer Franken. Es ist dann klar, dass wir auf die Solidarität von unseren Fans, Donatoren und auch Sponsoren müssen zählen können. Trotzdem ist es verfrüht, von uns aus gesehen, jetzt schon die Aktionen zu lancieren. Wir wissen nämlich noch nicht, ob wir wirklich bis Ende Saison mit Geisterspiel durchfahren müssen. Effectivement, c'est encore un petit peu tôt de parler de remboursement. En toute transparence, on va regarder en fin de saison ce qui est possible de faire et ce qui n'est pas possible de faire. Votre solidarité, on en aura besoin. Et à ce moment-là, on pourra regarder exactement ce qu'on va pouvoir rembourser comme montant pour les fans, pour les donateurs, pour les sponsors qui nous sont toujours aussi fidèles. Die Beträge sind ein sehr starkes Zeichen aus der Politik und wir sind dankbar dafür. Sie bestätigen auch den Stellenwert vom EHC Biel, aber von den Profiklubs im Allgemeinen. Nichtsdestotrotz ist es natürlich so, dass die Beträge, auch wenn sie noch nicht ganz bestimmt sind, unsere Defizite nicht werden decken können. Wir werden also auf die Solidarität von unseren Sponsoren, Donatoren und Fans trotzdem zählen. Et voilà, j'espère que nous avons réussi à répondre à quelques-unes de vos questions. Vous êtes tous très engagés pour le HCBN et ça forme une vraie famille, ce HCBN. Nous avons reçu beaucoup de messages positifs et ça nous fait chaud au cœur. Donc il nous reste à être positifs, à regarder l'avenir avec bienveillance. Et pour cette fin d'année, on vous souhaite plein de bonnes choses, de la sérénité et surtout, prenez soin de vous. Wir bedanken uns für all die vielen positiven Rückmeldungen, die wir bekommen. Das stärkt uns den Rücken, aber auch die Motivation, die Herausforderungen anzunehmen. Zusammen werden wir das schaffen und es bleibt mir jetzt nur noch übrig, euch einen schönen Dezember zu wünschen und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Und wir hoffen, euch nächstes Jahr wieder alle im Stadion zu sehen.